eZiyoni, engenakushukunyiswa, ehleli ngonaphakade. Njengokuba iYerusalema ijikelezwe zintaba, uYehova ubajikelezile njalo abantu bakhe ususela kweli xesha kude kube ngunaphakade. Masingene kule nkonzo ngokuba sivume kunye iculo 272 kumaculo ethu asewisile. Umhla wesabatha, Nkosi, sibuye sawubona indlu yakho yobungcwele, sibuye sayingena. Ngena lokungena kwethu, sibuve ubukho bakho. Zithi inhliziyo zethu zamkele ilizwi lakho. Bakho, Nkosi, ongabanikanga lentsikelelo yakho. Bakho abayimilwelwe abangekhoyo apha. Bona izicaka zakho, uzikhuthaze zonke, zize ziwathethe namhla amazwi akho onke. Gxotha ingcinga engendawo ingasihlakanisi, nenkumbulo engendawo ingasiphazamisi. Ivesi yokugqibela sifundisa iintswelo zethu ukuze sizibike, sibonise ukona kwethu nobutyakala bethu. 272.